Muchungmani bisingtwi chini tini no rwksawi chini Indigenous Food Festival chengsawi rijakkha. Belai belai kheno hambai chini Narwai songno. Chini chati kwtal muchungmani bisingtwi chini tinini panda chengwi rijakkha. Phaidi hwnkhe tabuk o jorao chini kok kaham khwnglainai Tiprasa Indigenous Food Festival no twiwi kok lam sai khwnarwbano tabuk chini West Zonal Chairman borom gwnang Sir Ranjit Debbarma. Agini tongmung, agini chamung, hwnna siri sitini chini Tiprasani. Norok uansuk kwlwksa kwlwksa khe, kwlwksa kwlwksa khe khaina nangmani. Abo khai bui phai tong. Acha, ang to bwtwi nwngna nango. Kai talangnai ba. 10 taka ni logi bwrwi jema no hanya. Talangnai si, talangnai. Tamo talangnai ang. Motor dusra khairi kha. Chana bo subo masa liya bini. Ar or to ha? Or kwbangma tongo, mane. Abo ha, itam sai tongo, or kong bangla. Ono kya thunu de. Ha? To hari yang, yang. Nai, nai, jana ko. Bisi kwtal khe tinini salo, kiching tongthoknai tinini salo. Bisi kwtal khe tinini salo, mare kiching tongthoklainai tinini salo. Ring phaikha joto rwchapnai, ring phaikha joto mwsanai, ring phaikha joto rwchapnai, ring phaikha joto mwsanai. Ring bobo ring, bisi kwtal ring, ring bobo ring, bisi kwtal ring. Phaibaidi takhukrok. Phaibaidi bukhukrok. Phaibaidi takhukrok. Phaibaidi bukhukrok. Thansa khe se tonglaina. Rangchak ha chini achaima. Maya nono, khibi maya nono. O rangchak ha chini achaima ha. Obi maya nono, khibi maya nono. Basa sidi. Basa sidi. Hamjanglai sidi. romwi mwsalainai phaidi jadu song. Lebang romwi mwsalainai phaidi jadu song. Lebang bang, lebang bang, lebang dari mwtangyo. Lebang bang, lebang bang, lebang dari mwtangyo. Mwthangwi narwknai chwng. Chini dophano. Komorna rigwlak chwng. Chini laibumano. Yapri baksa khe chwng selaina. O rangchak ha, chini achaima ha, tongwi maya nono, khibi maya nono. O rangchak ha. Tini Simna Darkamura High School o khwna bisi kwtal tring no rwgwi je food festival wngkha, bo belai khe tongthotok, ebo chwngbo guri naikha, guriwi chwng oro egg roll rok kwbangma wngkorok bo chwng chalaikha, coffee rok nwnglaikha, oro kwbangma tok pengjak, wahan mosdeng, awang bangwi rok no karwi bo podre pod khai chamung oro tabuk stall tongo. Eka aboni bisingo jotoni hingkha khai theplok mwkhwi songjak, mane swlamjak, mwkhwi swlamjak, abono khai Sibanjali song chai belai khe thokjakha. Eka oro Susmita song rok. Hingkha khai chwngbo eko kaka song bai chalaikha, dol khaino oro chini master rok tongo, kwbangma tongo. Oro chini takhuk bukhuk song bai chwng chalaikha. Eka aboni bisingo theplok mwkhwi no joto bisi thokjakha na ang kha khlaio. Eka khai khwna bo oro chwng tring ni belai khe tongthokmung nai. Oro jotoni hasteni kwrwng kwrwng rwchapmung rok bo phainai. Eka khai chwng belai kheno tongthoknai khwna bisi kwtalno lamjakna bagwi chwngbo phai manjak phainani uansugwi tongo. Hingkha khai ang kha khlaio khwnani tini ni sai khwnani chini tring bisi kwtalno yachaknani bagwi je ter khwna chwng songchajaknai abo mar khaino tongthoknai, belai kheno tongthoknai hinwi ang kha khlaio. Aro tongnai Jadu Kolija rwchapmung, Bisma Kolmani tongano, rwchapmung tongano kwbangma. Iko tabuk norok khwnai se tongkha, mwsai se tongkha. Eko abo hai tongthotok, tai buphuru mannai, jora kaham tongkhe se mano, taklai tongnai no khali tongya. Amtwi kheno onek borok accident wngwi thangkha. Tamo hingkha kaisa no request tongnai, kebo drugs ta chathun, kebo khwna chuak rok nwngwi hoi choi tai khaithun. O tongthokno kaham khai toninani bagwi jotoni no chini daitto tongo. Mwswkno wngsithun. Chati kwthar mwswng kaham khwnalainai. Tiprasa Indigenous Food Festival no twiwi koklam sai khwnarwbano tabuk chini West Zonal Chairman borom gwnang Sir Ranjit Debbarma. Puilano tini tring bisi kwtalno rwgwi o Darkamura High School field o je food festival tini chengna thang tongo. O pandani tai o festival ni chairman borom gwnang Sunil Debbarma ni kha kaham tai hamjakma yapharo, khuluma yapharo chini Simna Kamakari o constituency ni MDC borom gwnang Rabindra Debbarma no, tai ani kha kaham tai hamjakma yapharo oroni no chini khachuksa, chini maya gwnang, dophani bagwi uansuknai, swinai, kok sanai Biswaketu Debbarma, tai dangsu o tongnai YTF ni chini organizing secretary chini Adarsh Debbarma, tai oro chini TWD ni General Secretary Sibanjali Debbarma, District President, Social Worker chini Nupur Debbarma, chini Social Worker Susmita Debbarma no khobwi tini o food festival o phainai joto takhuk bukhuk songrokno tai phalnai rokno bo ani kha kaham yapharwi ang kok thaisa thainwi no sanai. Tini oro bisi kwtalno rwgwi je food festival khlaijakha, mo belai khai tongthotok, khatung khaja, motwi ya hai chini haswk Bormura tolao mwswk chati sogwi naithotok khai phalnok rok khlaiwi je omotwi chengmani Morok jora kaisa o emang tongmani. O Daikya, o Darkamura jora kaisa tamo tongmani, bolong kuthuk tongmani. Tini mwswk chingrik changrak khlaiwi, chwng mwchang riwi. Mwtwi hai kaisa ter khlaima mani, mo chwng belai kheno chwng khaklabwi chwng bolainani nango. Ang khwna to chini bisi kwtal, norok jotono sai mano. O bisi kwtal chini 118 nombor raja, Hamtor Pha, eka Jujaru Pha ni somoyono o 590 Khristabdo o chini o tring bisi chengjakmani. Abono rwgwi khwna oro kwbangma chini panda wngmani. Hinkhe kai oro kwbangma rwchapnairok phaiyano, amchaini bororok khwna jotono phaiwi o bisi kwtalno lamjaknani bagwi tai swrapsa chwng amchaini jotono oro phaiwi tongthok lai phaiyano, oro mwsa lai phaiyano, yapha khorop lai phaiyano hinwi ang sanani muchungo. Tini food festival ni dino chwng rajnoitik kok sanani din ya, chwng tongthokni kok se ma sanai. Agi o chini borok rok rwchapmung tongo, himo naharo, himo naharo, maya gwnangni himung phu. Omtwi hai kaino bisi kolokma chwng lai phaikha, o tring bisino twiwi Tiprasani food festival rokno twiwi onek bengo bidroh wngkha, bui bai onek kisu bengaijakha. Eta Tiprarar eta ki khaddo, pata diya, eta bainda bainda beserok, omtwi rok hinwi kwbangma wansa aguli rogo bengaikha. Kintu chini Tiprasani, chini chamung, nwngmung, emon jaga sogwikha, tabuk nini Delhi ni, Guwahati ni, je kunu jaga ni phaikhe Khumulwngo thangwi, wahan mosdeng chana muchungjago. Aro chini gudok chakhwi songjak hotel o mai chana muchungjago. Omo chwng belai khai proud ma khlaio. Ang sanani muchungo chini bororok, agini je rwchapmung bororok bo chwng tabuk twrwk twrwk khai pogwi thangbaikha. Chwng aborokno bo muitu narwknani muchungo nango. Hikai ang sanani naima khai mo agi o chwng hamjwk rohorlaikha hinkhe kai kwbangma borokno kok kholwi rwchaplaio, kintu tabuk khe kwrwikha. Tinini o food festival ni dino ang kaisano norokno sanani naio, agi chwla ni nogo hamjwk thangna phuru bwrwirok kok khilwi kabo, kintu bwrwirokni abo borok rwchap phuru khe chwlarokno dus ri rwchabo, tam hinwi rwchap. Oro Siba Anjali song tongo, Nupur song tongo, Susmita song twi hinwi kabwi da phaikha, abo ang saimaya. Tobe hinkhe khai ang sana naimaya khai norok bo wansugwi naidi, tam hinwi kap ba agi o. A bwsajwk jokhon hamjwk thanani kham tamwi phai phuru hinkhe khai bwsajwk kapsogo. Ogole chuya, khaja bai koroya, buini male maya. Nwsajwk oba giba thangkha ba hamkha hindi, o ma hinwi kabwi rikha khaino buma tongmaliya ta. Ang le rohoya, nwpha se rohoro, nwphano lobwi kapdi, nwphano bidai sandi hinwi. Kintu hamjwk rohor phuru, kok singlai phuru, buma bupha jotono dus kaya buphano khaio. Kai tin tin salo festival ni dino ang kha khlaio. Agami dino kunu chwng chini bwsa bwtwi kailai phuru jahate amtwi khai dus khailai twi amtwi khai no wngmano. Hinkhe kai tinini o food festival tongthok khai no wngnai, teibo borok phaiyano. Hinkhe kai khwna bisi kwtal, aboni bagwi joto lukuno Tring bisi kwtal 1433 Tripura irani norokno kha kaham tei hamjakma yapharwi ani kok samani mwswktwi nongsiton. Bubagra chini bagwi je samung tang tongo, Bubagra ayuk lokthun, chini Tiprasarokni ayuk lokthun, chini festival teibo kaham teibo kwchwng wngwi bwskangni salo teibo chwng khlai manthun, mwswk sawino jotono khulumkha. Hambai. Belai belai kheno hambai sir no, chini sri sitini choliwi phailaimani kokrokno chwngno sai khwnarwmani bagwi. Hwnkhe phaidi tabuk chini bwskango kok khwnalaigwano. Chini bwskango tabuk kok sawi khwnarwano chini Simna 1 nong Bidhan Sabha chini ex MLA borom gwnang Sir Biswaketu Debbarmano o jora yapharwi jao. Jotono no sanja kaham. Tini chini 1433 tring bisino rwksawi chini Dwarkamura rwngnok nokhlao chini Tiprasarokni chamung nungmungno twiwi oro food festival hai khe ba chamung nungmungni utsob. Tini o pandao chini o Dwarkamura tring committee ni president phano hinwi mano, chairman phano hinwi mano, chini Da Sanjit tongo. Chwng bai tini oro chini borom gwnang MDC chini kaka Rabindra Debbarma tongo. Chwng bai tini o jaga ha dophani bagwi cherai phuruni simi tabuk suk jora samung khlaijak chini borom gwnang kaka Ranjit Debbarma tongo. Chwng bai o jaga teibo chini bai Shibanjali, bai Nupur, chini Susmita, chini others. Tei o food festival o phai manjakjak amchaini joto lukurok. Tei food festival o je tini o amchaini lukurokno charinani bagwi joto preparation khai songwi tubujak, joto phalnai, painai jotono no khakchangma tei hambai. Tei advance tring ni norokno hambai tei hamari yapharo. Chwng khwna o rwngnok nokhlao chwng borok kwbang khai chini bisino chwng yachak laiyanw. Joto lukurokno omono koinani muchungo phaidi chini hukumu mukumuno chwng sara tei buiba boro mwthangwi tlangnani bagwi chaitoknaiba. Chwng o hani borok, o hani bwsa chwng, chwngno o chini hukumu mukumuno mwthangnani bagwi chwng ma chaitok lainai. Phaidi, tinini o food festival o chwng omono chini je chamung nungmung, chini agini siri sitini simi chwng je chalaimarok, omorokno chwng tini o food festival ni bising chwng oro mannai. Tei o jaga chwng rwchapmung mwsamung rokbo chwng naiwi mannai. Hwnkhe chini je dopharokni, chini Tiprasarokni chamung nungmungni logi mwsamung rokbo chwng tini oro naiwi mannai. Khwna teibo chini o jaga Tripura hani singer Bipasha song, Manosi Debbarma song, Arun Debbarma song, Nilima Debbarma song khwna phaiyano hinwi chwng Tring committee ni bisingtwi khwnakha. Hwnkhe borokni je omo hai khe chini simna amchaini kaisa amchai o Darugamura, o jaga je organize khlai tongnai o committee ni jotto organizing body rokno ani khakchangma tei hambai yapharo je chwngno tini o jaga o food festival ni bisingtwi chini chamung nungmung tei chini culture rokno muitu khlai thani chwngno omo hai khe ringwi tongmani bagwi tei oro phai manjak jak joto guest rokno khwnabo tei norokno bo manjak di hinwi no ang koiwi ani kisisa kok narwkma orono pari sinai. Jotono khulumbai kha, jotono Tring bisi kwtalni hamjakma yapharo TTAADC ni bwkhaktwi. Phainai bisi kwtal chini Tiprasani thansani phanno teibo kwrak tei kwthalaijak khe tobowi manthwng. Joto Tiprasa lukurok sak kaham kwrwng khwlaiwi phainai bisi kwtalo ma tongthwng. Happy Tring, jotono hambai. Belai kheno hambai chini borom gwnang ex MLA sir no. Hingke tabuk kok khwnana phasing no thalainai. Tabuk chini bwskango kok narwknai Simna Tokma Kwrik chini borom gwnang MDC sir Rabindra Debbarma no o jora yapharijao. Jotono sanja kaham. Tini mo Darukamura rwng nokhlao 1432 tringno chwng nairwknani tai Tiprasani chathai ter Indigenous Food Festival mo kaisa pandani, puila ono pandani borom gwnang sobani twiphang. Tai tini oro Chini mo pandano mwchang rwnani bagwi phai sokpaikha chini amchaini no ex MLA, chini borom gwnang Biswaketu Debbarma. Phai sokpaikha West Zone ni chairman, norokni borokni jotoni no sinijak borom gwnang Ranjit Debbarma. Oro phai sokpaijak bukhuk chini bwskango kok narwknai Simna Tokmakarik chini borom gwnang MDC Sir Rabindra Debbarmano o jora yapharijao. Jotono sanja kaham. Tini mo Darukamura rwngnokhlao 1432 tringno chwng nairwknani tai Tiprasani chathai ter, Indigenous Food Festival, mo kaisa pandani, puila oro pandani borom gwnang sobani twiphang. Tai tini oro chini mo pandano mwchang rwnani bagwi phai sokpaikha chini amchaini no ex MLA, chini borom gwnang Biswaketu Debbarma. Phai sokpaikha West Zone ni chairman, norokni borokni jotoni. Jotono khulumbai kha, jotono tring bisi kwtalni hamjakma yapharo TTAADC ni bwkhaktwi. Phainai bisi kwtal chini Tiprasani thansani phanno teibo kwrak tei kwthalaijak khe tobowi manthwng. Joto Tiprasa lukurok sak kaham kwrwng khwlaiwi phainai bisi kwtalo ma tongthwng. Happy Tring, jotono hambai. Jotono khulumbai kha, jotono tring bisi kwtalni hamjakma yapharo TTAADC ni bwkhaktwi. Phainai bisi kwtal chini Tiprasani thansani phanno teibo kwrak tei kwthalaijak khe tobowi manthwng. Joto Tiprasa lukurok sak kaham kwrwng khwlaiwi phainai bisi kwtalo ma tongthwng. Happy Tring, jotono hambai. Jotono khulumbai kha, jotono tring bisi kwtalni hamjakma yapharo TTAADC ni bwkhaktwi. Phainai bisi kwtal chini Tiprasani thansani phanno teibo kwrak tei kwthalaijak khe tobowi manthwng. Joto Tiprasa lukurok sak kaham kwrwng khwlaiwi phainai bisi kwtalo ma tongthwng. Happy Tring, jotono hambai. Jotono khulumbai kha, jotono tring bisi kwtalni hamjakma yapharo TTAADC ni bwkhaktwi. Phainai bisi kwtal chini Tiprasani thansani phanno teibo kwrak tei kwthalaijak khe tobowi manthwng. Joto Tiprasa lukurok. Belai kheno hambai chini borom gwnang. Belai kheno hambai chini borom gwnang ex MLA sir no. Belai kheno hambai chini borom gwnang ex MLA sir no. Hingke tabuk kok khnana phasing mwthalainai. Tabuk chini bwskango kok narwknai Simna Tokmakarik chini borom gwnang MDC Sir Rabindra Debbarmano o jora yapharijao. Jotono sanja kaham. Tini mo Darukamura rwngnokhlao 1432 tringno chwng nairwknani tai Tiprasani chathai ter, Indigenous Food Festival, mo kaisa pandani, puila oro pandani borom gwnang sobani twiphang. Tai tini oro chini mo pandano mwchang rwnani bagwi phai sokpaikha chini amchaini no ex MLA, chini borom gwnang Biswaketu Debbarma. Phai sokpaikha West Zone ni chairman, norokni borokni jotonino sinijak, borom gwnang Ranjit Debbarma. Oro phai sokphaijak bukhuk Sibanjali Debbarma, Nupur Debbarma, Susmita, tai chini siklani borom gwnang Adarsh Debbarma, tei oro joto achukjak ani rangchakni khajani takhuk tei bukhuksong. Tinini mo Tiprasani chathai tero naithotok khlaiwi chathai swnamwi tumnairok tei painairok, noroknobo jotono mo sanja jorani hambai ma rwo. Chwng kok khwnalaikha chini okrarok wngya khe narwairokni bokni bukhuktwi. Belai belai kheno nangkukmani wngya khaiba chini lai thangjak jorao tamo wngmani. O jorano kiphilwi tumnani bagwi jora kaisa kwmawi thangkha. Omo hai Tiprasani chathai omo hai khlai chwng kunu ter khlai manya. Bwswk se kothok chini chamung, chini chakhwi, chakhwi kaisa khaina thangkhai bwswk se manwi nang. Tabuk se o sudarok pailaio agi hangarni. Chekhogo tolwi je chakhwi chwng bokhorok suo, ri suo. A chakhwi bai chakhwi, wakrani chakhwi, wakrani thaplani chakhwi. Aboni loge loge chwng agi tamo nuk, chwng jokhon gudok, mikhun gudok, gandri gudok, omo hai khe chwng jokhon nugo, bebakno wasungni, kebo wamlikni, kebo wandalni, omo hai khlaiwi chini chamungrok hasugo jokhon chwng mai kaimani jorao chini twisarogo athuk khangrai romwi Ganga bosok nini o tamnai wak tini o bisi kwtalni je muya, abo to muya ya, bereng, aro ni bai khe gudok khlai kai, bwswk si kothok. Tabuk khe chwng teibo nukha, agibo chwng nugo. Awang kebo, awang rokno, awang belep khaimani kom. Awang bati khlaio, awang sokrang khlaio. Wngya khe awang bises khaiwi, awangno wasungo pengo. Omo hai khlaiwi chini borok bwswk jora twi kothok kaisa bolongni Ganga, bolongni tha, bolongni bisingono thakun kwbangma manwi tabukbo manthogo. Chini bororok chamani manwi buino solya. Chwngno bui uanajago, bahai khe omo twirok manwi chai banchi tong. O manwirokno chawi bolongni chini mwkhwtwng kholwi nini samsota seja chengwi nai nini o kwbangma chwng nugo, chini bolongo kwbangma bithi je mui song hwnkhe a mui chawi nai chini borokni age rogo kunu ruk suk wngya, kunu bemar kwrwi, chini kunu doctor ni aro thana wngya. Tabukbo kwbangma kebo jodi diarrhea wngkha hwnkhe kebo khikai, kebo diarrhea mane hospital ni bithi chaya, o thalibok bini bwlai a kwkhano chakhai, omo hai khe kwbangma chamung tini twrwk twrwk chwng omono tikhlai tubuphaio. Agini bororok thok kom, thok bas paiya. Tabuk chini borok twrwk twrwk atulo wak bahan, tok bahan sogwi bwswk kothok kothok khai borok phalwi man. Omo hai khe arok bukhurni romwi tukha hwnkhe lailuo wngya khe ba swtwi bwlaio. Aro egwi abo je bwswk kothok. Omo hai khe chini borok twrwk twrwk chwng tabuk oro guri naikha hwnkhe kwbangma nuknai. Awang bangwi kaham kaham khe khlaijak. Omo hai khe tabuk twrwk twrwk protekti amchaio chwng nugo Christmas ni swkang Christmas mela wngya khe ba je kunu jaga borok borok kotor kotor program wngkha hwnkhe a jaga o chini borok rok kwbangma chathai chwng. Abo thwng tongmani kok ya. Tini chwng oro thaising swng khnakha jora kaisa oro. Lemni age khe kupi. Amtwi kupi kwrwi kha, hani kupi. Wngya khe ba chati wasuk hai. Wngya khe tabuk tini jorao kunu ri kwrwi. Buphang kotor kotor sogwi. Kwchangma o sudu yasi, mane kwchangma o aro hai khe asugwi mano, ailaima rok nugo. Bwswk pheri thangkha jora, jora kebono naisingwi tongya. Boni bagwi chini bororok tabuk chwng Ingres rok hai bongni o adhuniko thangmaya, adhunik thanani swkang chini chamani nwngmani rokbo tabuk twrwk twrwk mamung songmani, mosdeng khlaimani, gudok khlaimani, chakhwi khlaimani, mwkhwi khlaimani, arobo tabuk kwtal jugni kaisa mari nukjago. Agini chakhwi songma bai tabukni chakhwi songmani aborok phelaiwi tini phaiwi chwng omono chini chamung nungmung, chini kanmung biyang kwmai thangmani jora kaisa ani mani rignai ang ma kanrakya. Buini dophani rino tin ber khlai kano. Ani risa tabuk jora kaisa kwmaui thangkha. Je kwsa, je risa tabuk international o famous wngwi tongo tabuk. Sara biswoni borok saimano mo risa wngkha Tiprasani. Taklai jokhon chini bwrwi bodol rok Bubagra bai Delhi ni Lal Kela o thangwi jokhon mombati mwswkna thangphru, aphru hayungni, orthat Delhi o to kwbangma desh bidesh ni borok phaio. Chini o risa, o rignai, o pakiri sorjak nugwi chini bwrwi rokni logi logi bwswk rwktharkha, kaijaknani bagwi rwktharya, photo bujaknani norok borokni phaikha. Bwswk tongthokjakha sankha onek borokno. Norokno bahai khe man, bahai khe tak. Omoni bagwi chwng tini belai kheno chini khakla kuchuk wngwi tongo. Chwng belai tongthogo. Chwng belai kheno hamjago. Boni bagwi khajani takhuk tei bukhuk song. Tini ni o jorao ma sanai kwbangma takhuk, bishesh khe takhuk logi bukhuk bo wngkha. Lama sitra himwi tongo tabuk. Tini bai sapta kaisa se kaya khu. O amchaini no chwrai khoroksa ha tai swngcharno yakarwi thangjaka. Tamoni bagwi chwng jotono hojakma tongnai. Ani bwsa, ani bwsajwk, biyang thang, biyang him. Omo hai khe tini festival o phainai. Kebo khe festival nainani, chanani, nwngnani phainai. Kebo khe oino kisu chanani bagwi phainai, phalnani bagwi phainai. Mokol ma kainai. Wngya khai thinang kwmaui thanai. Je thinangno wansugwi chwng tini aswk khe agok phaikha, aswk khe naithok. Jora kaisa o, o jagano mwtwi wngani hwnwi khe wansuk maya. Tabuk school kwtal mankha, hostel bo mannai, oro tabuk phalnok tamnai bo twrwk twrwk baniya bo choli tongo, daily oro phai nuk phaio, sari go hwnkhe kwbangma chini takhuk bukhuk songrok oro mwkhwtwngrok phalaio. Boni bagwibo chwng uansuknai. Chini haphango, chwng ADC haphangrok uansuknai, borokno achugwi watwi pamtwi nobar tamni satungrogo achugwi phalna nangya jat. Omo hai khaiwi